Vario 110 karburasi. Mesin kasar sudah kita turunkan, kita cek dulu, kita pastikan. Tadi kita prediksikan untuk laker bandulnya ya yang kemerosok, kemeruwak kasar ya. Kita buktikan dulu posisi seperti ini. Kita putar saja. Nah, suaranya kemeruwak seperti itu ya. Gini. Biar aman, biar suaranya jelas. Tak dekatkan. Nah, tak dekatkan lagi ya. Ini suara laker bandul. Seperti itu suaranya. Vario 110 karbu. Ya, karbu terakhir 2013 2012. Kemeruwak, kemerusuk ya.